Эти люди не виделись много лет. Они впервые собрались в селе Саватка на встречу односельчан. Еще кого-то не это, да? Встречу начали с молитвы на окраине села, на месте, где когда-то располагалось мусульманское кладбище. Встреча односельчан в Саватке состоялась впервые. В этом году здесь собрались выходцы из четырех сел Байдарской долины – Саватка, Узунджа, Бага и Скеле. Это инициатива выходца из Саватки Амета Кемалединова. Er sene biz Uzuncı köyüne köydeşler körüşüvine baramız. A bıyıl öyle teklif tüşti, keliñ Savatkada yapayıq, birinci sefer olsun Savatkada dediler. Yahşı dedim, mına yaptıq bugün Savatkada. Pek güzel oldı, adam pek çoq keldi, maşallah. Yaşlar da qoşuldılar, quvanam. На встречу односельчан приехали и старики, которые помнят свое детство в родном селе, а также то, как в 1944 году их разлучили с родиной. Evimiz a birde yaqın mına. A birden tepege çıqsañ, 300 metr u yana, ali daa evimiz tura. Babam rametli 40 senesi remont etip evini rasşirât etken, çünki qorandamız pek balaban edi. Sekiz can var edik bala. Men Uzuncıdan çıqqanda beş yaşınadım. Çıqqanımızı pek aqlıma var. A o Uzuncınıñ yolu serpantina, bile aylanıp aylanıp kete. A o yoldan bizi cayav alıp kettiler. Saat beşte çıqardılar. Bir şey alamadıq. Саватка – село с одним из самых загадочных названий в Крыму. Первые поселения здесь появились еще в III-IV веках. До депортации 1944 года село было полностью крымско-татарским. Здесь выращивали сады и развивали табаководство. Здешний табак был известен даже за пределами Крыма. Tütün aranları bar, tütünnen satarlar. O yılı 41 seneler cenk yılları bizim köyler balıqqa barğanda köyümiz pek balaban pribıl bergen. Adamlar kelip bu yandan ne aldılar, intervyu aldılar, kakoy sort vıraşçivali dep. Bir-eki yıldan keldiler, kimersine pribılden çıqqan aqçadan kirgen aqça berdiler bir parça. Bütün ağırlıq tütünciligin tüşe edi qatın-qızlara. Çünki saçmadan başlay ediler. O başta vodoprovod şey yoq. Saqa dey ediler. Bir boçka arabasına, boçkayı tolduradılar, ketirip tütün birer-birer oturtalar, krujka-krujka suv töküp avlejine öse. Soñ yağmur östüre edi onı. Amma saçqanda obязательно krujkanen. На встрече односельчан гости знакомились, слушали рассказы стариков и старались узнать что-то новое о родных селах. Birinci keresi keldim bu körüşmeye, i kartoçkalar ketirdim, eski kartoçkalarımı. İsteyim tanış olmaya, bilmeye. Qartlar, men anam, babam Savatkalı, qarbam kim olğanını istedim bilmeye, bitamı. Çoq şey yazmadıq yaşlığımıza, bizde vaqıt olmadı, çalıştıq, ayaqqa turdıq degendayın. Menim bitam bu Savatkalı. Özü, tamırı. Bu anam, bitamın büyük qızı. Anamın bitası, mına, bu Savatkalı Zenife. Bu kartoçkayı da yaqında taptıq, şaştıq qaldıq mına. Bu, men isap ettim, 1870 seneleri olğan. На встрече по традиции был вкусный плов, танцы и стихи о родине. Организаторы обещают, встреча односельчан в Саватке станет ежегодной. Ana Vetan, keldim saña, aş-suvnı içmeye, Sağınıçlı toprağını tiz çökip öpmeye. Tarihlarda yazılğandır, Qırım davahanesi, Hastalara bağır açqan soñki doğmuş anesi.